Witam, zapraszam na tradycyjne ciasto pleśniak z kruszonką, pianką bezową i z drzemem śliwkowym. Przepis jest bardzo prosty, a ciasto wyśmienite i niestety szybko znika. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału, do włączenia dzwoneczka i czekam na łapki w górze. Oto składniki na ciasto. Do dużej miski przesiewamy 450 g mąki, około 3 szklanki, 1 łyżeczkę proszku do pieczenia. Dodajemy pokrojone masło, 250 g i robimy mokry piasek. Potem wsypujemy 150 g cukru, około 3/4 szklanki. Wlewamy 4 duże żółtka, wymieszane z szczyptą soli. Mieszamy, a potem wyrabiamy ciasto. Gładkie ciasto przekrawamy na 3 równe części. Jedna część ciasta powinna być mniejsza od pozostałych. Odkrawamy od niej kawałek i po połowie doklejamy do pozostałych 2 kawałków ciasta. Mniejszy kawałek ciasta z jednym dużym wkładamy do lodówki. Ostatni kawałek ciasta mieszamy z 2 łyżkami kakao. Dokładnie łączymy kakao z ciastem. Ciasto wkładamy do lodówki na około godzinę. Po tym czasie większe, jasne ciasto ścieramy na dno foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Jeżeli wolisz, ciasto możesz skubać. Ciasto przyklepujemy i posypujemy opcjonalnie 2 łyżkami posiekanych migdałów. Ciasto podpiekamy przez około 12 minut w temperaturze 175 stopni. Do naszego ciasta można wykorzystać drzem śliwkowy lub inny. Ja mój drzem zrobiłam sama. Na podpieczony spód kładziemy teraz drzem. Będziemy potrzebować około 400 g gęstego drzemu lub konfitury. Na drzem ścieramy ciemne ciasto. Ciasto ponownie wkładamy do gorącego piekarnika na około 20 minut. W tym czasie ścieramy ostatni kawałek ciasta, ten najmniejszy. Półmisek ze startym ciastem wkładamy do lodówki. Kolejna bezę. Ubijamy białka. Ja ubiłam 6 białek, które muszą być w temperaturze pokojowej i czyste, bez śladu żółtek. Kiedy białka są już dobrze spienione, zaczynamy powoli wsypywać drobny cukier, 150 g, około 3/4 szklanki. I cały czas miksujemy na szybkich obrotach. Po wsypaniu całego cukru miksujemy jeszcze przez około 10 minut. Kiedy piana jest już sztywna, wsypujemy jeszcze 1 łyżkę skrobi i miksujemy przez 1 minutę. Bezę nakładamy na podpieczone ciasto. Wyrównujemy. I posypujemy startym, jasnym ciastem z lodówki.
Gotowe ciasto wkładamy do gorącego piekarnika na dolny poziom i pieczemy jeszcze przez około 50 minut. Po upieczeniu ciasto pozostawiamy w piekarniku z uchylonymi drzwiczkami na godzinę. Kiedy pleśniak jest już zimny, możemy go pokroić na porcje i posypać cukrem pudrem. Tradycyjny pleśniak, który jest znany także pod nazwą skubaniec, jest smacznym ciastem, które można przekładać ulubionym drzemem lub owocami. Polecam. Jeżeli upieczesz to ciasto, napisz mi w komentarzach, jak Ci smakowało. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam na następne. Ciao, ciao!